Masagi leizariba yumfam phauba mina laugadabagi ngaidun leiriba matam asida hanna yengbada kanasu leitraba asonbi mamana masagi thawaibu ashibagi khayatagi munnana bohona hori hiramasigi matangda Tom TV gi akhanaba paudamama Bisnupur Kendra gi manung chana leiba Bisnupur thiam lekaidagi masagi chahi 19 khaktamak ngairiba laithangbam chingkhai Englishingani kungi October thadagi kidney animak fail oiduna yataduna lehori mahakini haibada hanne yengbada asonbi mama laithangbam Sunita natana kanasu leite Sunita diabetes ka loina na hinglebini masina maram oiraga hidaki mapal tangna hingduna lehori chingkhaina piklingai matamda mahaki apokpa Robindra su malaria nabadagi laikanaba ngamdana lekhide lu kokpada len taba haibaduni asi yogna waringai cherakta chingkhaiga hek pokminaba mayambasu huina chikpana maram oiraga matam khara wakhal mimanadana leiramlaba tungda mahakna thabak yauramba somilamada masa mathanda mai thajaduna lekhide masi khaktana imung asigi awaba loirabra haibde loiba natri kana leijadraba imung asida mateng kharada oirabasu pibiramba chingkhaigi pokminaba machegi mapuroibasu tamthiraba COVID-19 laichatna maram oiraga leikhidabana imung asida ahenba mateng pirakpa ngambagi pangal leikhide imung asigi yaifanaba madi ahal oirabi mama tabu nungaina thamba ngamlabadi khanna chingkhaina kallingai matamdadi yum saba yaukhi adumakpu ngasi imung asina waba taraba matam asidadi midi lairadana thawai panba mata imung asida mateng pinaba leitre le mama ju nasale aina na te kana mama na se diabetes na ere de bp chuwa nga ale ima ka woni tabak shuaning drewa wa arewa ma tabak shuandre aina dum shure ale ka ngau de num anda corona manung je ko ju tabak shu de wa tabak shu de sa sum nuai tabak ada da guli karti cha de sa nuai tabak le khara phar corona khara phadro ko aina clinic tam ma na pu ye sa nuai te du yeng thok se na adu ka ngau de oiratliba imung asigi fibham asida kanana harauna momon noktuna leiba ngamgadage chingkhaigi apokpi mamana khonjel thokna teng tharaduna fongdorakpada ichagi awaba mama ai yengba ngamde mama aina icha layingbagi pangal leite ima icha siminagadaba khaktamak ngaire ichagi punsibu amuktadi layingbiu haina teng tha hori gari leite bringa chatpagi rumda chigi toba ni rahum lag yawe yang wai sagi ina dama matamda kai hai jonu ding pai jure le tre mai ja je chi bana tre mai ja yu pai riti nakalam romda chingkhaina awaba pumbalo silabasu khamba yadraba mitki pirang iroinana imung asida piriba awaba mayam ase khangba ngambagi pangal leitre ima icha hu thaklaga seminarasi haiba fawa khanari haiki hauzik leiriba yumpham asisu mahaki anaba si layingnaba honabada mingondagi lausinkhiba senphamna khwang koisilapana mina laukhigadabagi ngaiduna leiribani uchek kumna koipai pairaga leibadi yadabana mahaki apokpi mamagi mapamda leinaba hainare hairi chingkhaina taksi sonduna anaba si yamna faningi adubu layingnaba pambai leitabana kha chiktuna khangli haiki ima kalle hu ta ga shire jira hu ji puto ga tamam mane ko adu amusu ga la sido le punsi ka kai do du no ngai to kini chaning maza gi ni kai na khalle ga bu hinge khangde amusu sidinge amusu hinge men am ta ta awaba taraba singda lenga kamadi minungsi chawraba kayana lepa leitana ngasi fawba mateng di pangnari adumakpu lamdam asida kidney naba madi fail oibagi chang ka hena wangkhalakliba si karina thokhanbano haiba chap chaba maram adu thidokpagi matam thengmandribara haibasadi achauba wahang ama ngasi su adumak oiri Lila Dharma film dadi awabagi wari unaraga mayamna nungaina yengnari adubu taibang miyoibagi punsidadi awabagi thaudok thokakanda imungduna karamna nungaina leiramgani tariba uriba singa mapan thongda nungaitaba fauramlagasu manungdadi kari khalamgani ngasigi hojiki chanaba hidak fawba leitraba matam asida isagi leiba yumhamsijo mina laukidogi ngairaga leiraba matam sida singkhaigi punsidi kanana layingbigani lamdamsigi pukjel chawraba amadi lairaba singi marupni hainariba manipurgi chief minister nongthongbam birena imung asida mateng pangbirakini haiba asada mamamchana hinghauri mamamchagi awaba taru mi khudimak thamoida kari fawbagi haibadudi achawa wahang kha oiduna leiri
ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯃꯦꯟ ꯃꯍꯦꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯔꯦꯁ, ꯇꯥꯏꯝꯁ ꯑꯣꯐ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ, ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔ꯫